Undang-undang Cipta Kerja dari rakyat untuk kalian para anggota dewan. Poin 1, gaji anggota dewan turun jadi UMR. Poin 2, tidak ada tunjangan anggota DPR. Poin 3, tidak ada uang pensiun anggota DPR. Poin 4, tidak ada izin cuti bagi anggota DPR. Poin 5, anggota DPR bolos sekali, PHK. Poin 6, tidur saat rapat, PHK. Poin ke-7, tidak ada mobil dinas. Poin ke-8, tidak ada rumah dinas. Poin ke-9, tidak ada fasilitas istri simpanan. Terakhir, korupsi 1 rupiah, gantung di Monas. Terus, ada juga oknum DPR yang suka tidur waktu rapat. Aku juga suka tidur di kelas. Cuman kalau aku tidur kelas tuh suka hileran ya. Nah, aku gak tahu DPR kalau tidur di gedung DPR hileran atau enggak. Ya aku penasaran aja gitu, apakah rasa iler DPR semanis janji-janjinya. Bang, tahu gak bang rasa iler DPR bang? Jilat bang biar tahu bang. Aku tuh tidur di kelas karena malamnya aku begadang, nongkrong-nongkrong lah temen. Biasa. Ya, DPR ngapain kalau begadang? Ngeronda. Ya Allah, aku gak kebayang gitu kalau di kampung aku kerondanya Pak Setnov. Malam-malam Pak Setnov bawa besi panjang buat mukulin tiang listrik. Omnibus Law, gak ada upah minimum. Omnibus Law, sangat hilang. Omnibus Law, outsourcing dilegalkan bro. Omnibus Law, meskipun jam kerja ditambah, tapi tetap dompetnya kempes. Omnibus Law, makin banyak karyawan kontrak. Omnibus Law, berharap lapangan kerja buat TKA kali. Kawan, Omnibus Law itu mempermudah PHK. Omnibus Law, jaminan pensiun sama kesehatan dilakukan. Apa kabarnya di tua kita nanti? Omnibus Law, gaji gak dibayar, gak ada sanksi buat pengusaha. Omnibus Law, tolak. Omnibus Law, tolak. Omnibus Law, wajib kita tolak. Pengesahan Omnibus Law di depan mata. Wahai para pemuda, ini pilihanmu. Untuk dijadikan anak cucumu generasi terjajah atau generasi yang merdeka. Katanya Indonesia kaya, katanya Indonesia subur, katanya uang yang diperuntukkan untuk kami, kau belikan rumah-rumah mewahmu, kau belikan mobil-mobil sportmu, sedangkan kami di sini menahan lapar. Janji-janji yang kau ucapkan busuk, janji-janji yang kau ucapkan busuk. Kau, para tikus berdasi, aku bersumpah di negeri ini, semoga kau di neraka kekal abadi.